Penap pen eviction si pulote, dak CM, EM, MP, MLA atum aphan ahem arit trilap nangji. Laso video theklonglo kadi, CM sir kangje. Kedamtang PGR, VGR eviction vek nangji pu Karbi Anglong arat kachesong thur jok aphi Ibortom Hall along kachingvai ahut CM sir methang si kaningjelo, penap apen jongsi PGR, VGR det atum eviction si pulote netum CM, EM lapen MP ahem anta netum aphan nangtrilap ke alangli kaningjelo. Tangte alangli alam chak penap kali, non ke ningkan isi rai beng le ti alo. Kopi apotlo alam chak chitengnedet ke. Lason kate Karbi Anglong arat aphan chechong thujut lo bel seke. Alangli jongsi ahok ahak Karbi akhei aphan chinghon duk pote alangli eviction nangji. Lapen ke alangli eviction i pote rat angno chethan dak nangji, eviction thekthelo pura chipu dak nangji, halaso pen. Kopi apotlo Karbi Anglong arat aphan chongthu duk. Lason chongthu chobai amonit aphan itum Karbi Anglong arat alangliphan CEM peman bomlang ma?